Iya kak, siapa yang posting tuh kak? Kakak yang posting. Kalau pasal tu ikut ibu yo dia kak. Bang, tahunya sejak kapan ada kayak gini bang? Kalau dulu gak bulan pun kalau lama. Balik kau sejak tu. Ya, tidak separah ikut kak. Biasanya bagaimana bang? Jadi lain takut tu nanti kayak ikut nak penampilan model. Kakek ini biasanya kerjanya apa bang? Memang tak betul kak. Aku kata begini sebenarnya. Itu lapor dulu. Yang membawa bukan kami. Yang membawa itu nanti kami mendata cek lapangan. Itu yang membawa itu nanti petugas Satpol PP. Yang kejangkau itu Satpol PP. Dinas sosial itu nanti kalau memang dia sakit, orang rumah sakit misalnya minta surat, kami bisa merekomendasikan. Ya itu sementara informasinya ya. Kapan rencananya pak? Rencana itu Satpol PP. Tadi dari mana? Dari Tribun Padang. Hah? Tribun pak. Wartawan Tribun Padang. Ya kami lapor dulu ya pimpinannya, kami disuruh mencari ke Siko, udah salib lah ya. Kalau dari pihak dinas sosial gitu udah pernah telepon bang? Itu kurang tahu atau kak. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.